Masa nggak ada yang berani? Yuk, masuk. Kenapa kita harus cuci tangan? Biar kita steril, biar kita bersih, biar kita higienis. Nah, sebelum kalian berangkat sekolah kan kalian naik sepeda atau jalan kaki ya? Nah, pasti kan banyak virus di jalan. Jadi kalian kalau mau masuk sekolah disuruh cuci tangan. Nah, sama aja kalau ketika kalian batuk, kalian kan mau batuk kayak gini kan? Iya. Nah, terus tipsnya kan di sini nih. Kenapa nggak boleh kayak gini? Ini nanti virusnya pada nempel di tangan, gitu ya. Nah, kalian kalau batuk itu kayak gini. Nah, terus kalau nggak kayak gini, pakai tisu atau sapu tangan biar lebih higienis. Nah, setelah itu kalian buang bersihinnya, kalian cuci tangan, cuci menurut kita tahu. Yang pertama, pakai air mengalir ya, gosok-gosok tangannya. Kalau udah dipunggung tangan, pakai sabun ya, jangan lupa nih. Ibu jari kalian di sini. Nah, setelah itu nih pakai tangan kalian juga gini ya, kalian bersih. Nah, setelah itu begini dan dibilas sampai dia sampai situ udah harus bersih. Habis itu tangannya juga pakai tisu, kalau nggak pakai tisu pakai handuk. Nah, yang begitu nih, ada yang mau praktekin nggak? Ini yang praktekin. Alfiana, Mas Alfian coba dong praktekin gimana? Cuci tangan 7 langkah. Gimana? Masker sebelum masuk ke kelas juga cuci tangan, nggak berkerumun, gitu ya. Ada yang mau ditanyain nggak? Enggak. Kalian mau pinter-pinter sih. Biasanya nggak mau tanya. Udah? Jauh banget, jauh banget. Ada yang mau bertanya nggak nih dari Bapak? Yang kedua, kalian udah pada ujian belum sih? Belum. Kalian ke liburan ya? Yakin nih nggak ada yang mau bertanya? Nah, kalau ada yang bertanya, Kak Iwan tutup ya, nanti disambung lagi sama kakak yang satunya. Terima kasih. Wassalamualaikum.